mi liɛŋ jɔwdä mɔ cɛ ŋa kɛ tham. Mi liɛŋ jɔwdä mɔ cɛ ŋa kɛ tham kɛ cɛ bi jɛny ɛlɔŋ walɛ. Welcome to Motivation and Awareness. Ŋän dämuɔru ni Dɛn Tɔn Dup kä Motivation and Awareness. So walɛ mɛ ka awareness banɛ lɛl ba aware yɛ kɛ ciaŋ nani wa kä amaliyat, kä mantik amaliyat, la guak ko̱r mi wä gueth ko̱r ɛŋu. Cɛ nɛr yɛn ni diaal tiakä Uganda, cɛ nɛr yɛn ni diaal tiakä Kenya, cɛ nɛr yɛn ni diaal tiakä Sudan, and cɛ nɛr kä my favorite fans kä Ethiopia, rol buny ni kɛ liw, kä Gambela, Addis Ababa, cɛ lɛr kä malɛ yɛn diaal, Jimma, gua̱th diaal tiathin, mi ti kä Gondar bä Spain, kä northern side, cɛ yɛ nɛr yɛn i̱ diaal, cɛ yɛ lɛr kɛ malɛ yɛn diaal, gua̱thnikun diaal tiathin. Cɛ yɛ lɛr kɛ malɛ kä South Sudan, kä cɛ yɛ nɛr gua̱thni ti kɔn tiathin kä amaliyat ti kɔn tiathin kä South Sudan. Nɛy ti 103 ti canɛ rɔŋ, ŋuan kɛ, ba kɔl bɛ jiɛ thin ɛ tha̱a̱ŋ nath. Ɛn walɛ mɛ, kɛ kui̱ dhɔran, piny thɔŋ mi kɛ ɣöö jɛn kuan wuɔr kɛ jɛ. Kuni la wuɔr ciaŋ, wuɔr nɛ kɛ wun nɛ ɣä da piny dara te mal, mani kɔn te ra de ko te mal bä kɛ ɣöö kuni wuɔr kɛ cieŋ kɛ ɣöö mi thi cieŋ ji̱ raan. Cir la jɛ cie ji̱n märta mi thi gua tɔyɛ. A jɛ nan bum ni jɛn, jɛn kɔk la wuɔr kɔ mi, man lɛr kɔ donation ni ba yɛ muc kɛ yow, mi cia tɛriɛ ba yow ba dol. Thank you, mi ca lɛr demand dan ni ruɔt, mi cɛ ciɛ nan gul, cɛ nuŋ yow, cɛ video de cɛ jɛ, bɛ kulɛ play, cɛ ciɛ nan cɛ nuŋ, cɛ man nyiŋ mi nan cɛ, ca gat kɔn ya man diɛ na, cɛ kɛ nuŋ yow ti kɔn ya jɛ kɛ raar. Nɛy ti kɔn jiäk raar, yɛn nyierä diaal kɔn cia jiäk. Mɛn yɛn gat ti kɔn diaal ya jiäk ti a ciöt kum kuɛn. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ, motivation awareness cɛ la tɛth lɔaac. Kä wun nɛnɛ cia tetdun cia ithop yɛn. Tɛn nɛy ti yuɔr bä ni kɛn Sudan, tɛn nɛy yuɔr kä South Sudan, nɛy ti yuɔr rol buny ni, ciɛŋ nɛ rol buny ni kɛn bä cikɛ luäk. So thank you. Nɛy ti kɔn cia luäk, ti rol buny ni ci luäk, ti kä South Sudan ci luäk, da̱a̱ nan kɛ dee nan ci tuɔɔk gaat ti kɔn ca man diɛn, ca nä ci duɔth ni kɛn, ba ŋa̱c kɛn wä nuɔɔrä cuŋ kɛ kɔ kɛɛl. Kä man diɛn na ja̱a̱ŋ. Lakin ba ŋa̱c kɛn wä nɛnɛ ci nuɔɔrä cikɛ cuɔ̱ŋ ni kɛl. Yes, sabah al khair, sabah al khair. Nɔnɔ ɛ jɛn gɔaa ni jɛn kä kɔn kä ɣöö mi ci raan tɛɛriɛ kä ci na tɛɛriɛ banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɔn diaal. Jɛ la jɔ yɛn nuɔrä, bumɛ kɔ jɛ la kɛɛl, jɛl nɛ kɛɛl. Cäŋ mɛ la but than, cäŋ mɛ la wun i̱ but sometime bi lɔ iran lɛ jiɛ. Bi lɔ iran lɛ jiɛ. Ba thilɛ mu, ɛ jɛn ɣöö lɔ jɛ ri̱ŋ. So jɛn dee lar yiɛn nɔnɔ, wä lɔ jɛ ri̱ŋ, jɛ la nɛn i̱ bi ni gaa. Ko̱r nan tekä Koba kɛnɛ Walga. Ci garä cikɛ yieth na thin tekä ko̱r mi nan, kan ti jɛ nɛ kɛ kak ni jɛ. Cɛ bi mɛr cɛ rɔ dhɔlɛ kɛ cɛ kɛ jɛ. Canɛ garä canɛ kɛ jo, canɛ kɛ jo nyin ji̱ tɛra ni ja̱a̱ŋ. Kä canɛ Koba, canɛ käp, kä canɛ Walga, canɛ käp. Ŋot thin ŋa nieth ti gɔw. Cɛ nɛn jɛ gɔ̱a̱r jɛ na. Kä nɛy ti kɔn ni nɛ ti te piny, ka̱ŋä ni feed kɛn kɛ news, lam ni ti kɔn te nhiam ko̱r. Ka̱ŋä ni jiök kɛn nɛnɛ kɔn ni cakɔ pek guɛth mɛnɛ, ko ŋä la ruacɛ kɛ message jɛ. Jɔw te tɛn nhial te di ni wä ta cɛŋ, te gat tɛn nin. Ɛ jɛ nɔnɔ, ŋän puɔ̱nydä min dee lar yɛ, ɛ wä nɛnɛ ko̱r, jɛn thi̱n kä Walga, kä ko̱r ja thi̱n kä Kobe. So, kualɛ kui̱ ni gua̱a̱r nani cɛ cop. Thank you, Sweet B. Thank you so much. Thank you. Bi gurun ko ner ji̱ kɛɛl, bin, bi ner ji̱ kɛɛl. A jɛn wun nɛnɛ ŋän ka pee nani cɛ cop ka jɛn a ŋa̱c. Kɔn ni tekä Walga, ni wä canɛ Walga, canɛ käp. Dɔŋ dee Sweet B derɛ ŋä lɛ nyɔk gɔrä kä. Mɛ tɛk, mɛ cɛ ŋa̱c a gɔaa lɔŋ ko, she's a good communicator. Sweet B, she's a good communicator. So jɛn dee lar yiɛn nɔnɔ. Mɛ na kɛn ko̱r, but ka̱n ti jɛn ɛ ka̱k ni jɛ, wä canɛ kɛ juɔc kɛn wä ŋut kɛn wä guäth diɛn nan ca tɛr kɔk ni wä kɛ tit kɛ rɔ kɔk. Ɛn wä ko ni tekä Kobe, ɛ yieen kɔn kärɔdan, ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri a ba̱ny piny ci ja̱a̱ŋ cikɛ lo̱c jɔw. Ca gaat nuɔ̱ɔ̱ri ca no̱o̱ŋ kɛn ca wä ba̱ny piny kuɛ̈r rɔ na. Kɛ wä kɛn thikɛ lɔc, ɛ kɛn te ko̱r kɛ gaat manɛ kiɛn. Dhɔriɛn, kɛn da̱k kɛ dhɔriɛn kɛn. Cɛ bi ruac ɛlɔ̱ŋ bä com ni na ŋut da̱k kɛ dhɔr kɛn ɔ, ɛ mi cɛ kuiŋ lɔcdiɛn, kɛn i̱ ti cɛ kuiŋ kä wä ba dhɔr da̱k kɛn, ba gaat manɛ kiɛn da̱k kɛn. So cɛ ni ti dee com. Ci dee mɛ ruɔ yɛn ŋu kuɛ a nhɔ bia gat mɔrɔ ku nä ɔ kä ŋu nhɔ jɛ bia gat ko bia kä nä ɔ ko ca liŋ kɛn. Ko la gua ram mi lueek ram mi liŋ ji̱ jɛ ram la lueek ram mi liŋ. Bi kul jiök ŋa ŋu lät mi jiɛ wä. Ba ram mi ci liŋ mi a lɔc ɛ naŋ yio̱w ca lɔc ɛ naŋ ja̱ŋ. Ca dee mɛ ri jiök ji̱n ŋu däk dhɔrɔ. Ɛ yieth ni kɔn kɛ kɛ banɛ kɛ juɔc ni ɛ ko̱r dhɔrɔ nan. Mɛ thil ɛ ko̱r thil bi rɔ lot. Rɛw dɛ mi dee diɛ ni ri kɔn in gɔr kä ɣöö ca wä Gat Macar ba lonyɛ IGAD ca wä ba lonyɛ African Union kɛ ruany lɔrä. Thank you so much, Sweet B. Thank you. Jɛn ca nyɔk la dee Sweet B ɣöö ko̱r ŋot a thin kä Kobɛ. Kä ko̱r ŋot a thin kä Wat. Fighting is still going. Ŋot ɛn ko̱r tɛ thin. Wanɛ kɛ juɔc ni walɛ ba i Sweet B kɛ nɛy ti kɔn tekɛ gon la te communication ba nyɔl luiŋ ɛ kɛn ba ŋä jiök kɛn ca na ca na kɛ juɔc. Captain Garwop mal mi di lɔŋ mal mi gɔaa lɔŋ Garmar. Thank you for coming, Captain Garwop. Thank you for coming. Na kɛn ko̱r ta di mɛ ŋot a zɔlɛ kɛ. Lar ni yɛ lär yɛn wärä wee muɔ̱ɔ̱n diaal wä na kɛn ko̱r kä Kobɛ kɛn ɛ Walga ba rɛ dhɔlä kɛ ŋot kɛ. Cuɔnɛ pɛl kɛ rɛ dhɔlä kɛ ko̱r ɛ ko̱r. Cuɔnɛ pɛl kɛ rɛ dhɔlä kɛ wun ni canɛ kɛ juɔc ni ti kɔn ca no̱ŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ lap ja̱a̱ŋ ti kɔn ci ben kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ ti kɔn cuɔnɛ pɛl ko̱r banɛ ja̱a̱ŋ banɛ kɛ juɔc banɛ kɛ ji̱ juɔc ja̱a̱ŋ. But cuɔnɛ pɛl. Gai diɛŋ mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa lɔŋ cuɔnɛ pɛl. Banɛ kɛ juuc but cuɔnɛ pɛl. So ko̱r la gɔaa ni wä mi cia tɛr yɛ raan cäŋ bɛ naŋ gua bɛ naŋ gua lakin cuɔnɛ pɛl ko̱r nɛnɛ kɛ ri dhɔlä kɛ ni walɛ ba ri dhɔlä kɛ banɛ kɛ liŋ ni walɛ. So jɛn dee lar yɛ jɛn ben bap jɔni yɛ ko̱r ca nɛ nyɔk ca nyɔk resume garɛ ca ko̱r ca nyɔk loc thin garɛ. Kɛ Wat kɛnɛ Walga ni wä garɛ kɔn ti thin kɛ nuɔri a tɛr piny kɛ nuɔri kɛnɛ gat cieŋ. But thilɛ ŋu kɛ wä cikɛ ben lap ja̱a̱ŋ banɛ kɛ cɔl ɛ ko̱r an kɛ ja̱a̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ. Canɛ kɛ bi cɔl kɛ nɛ kɔn. So jɛn an dee lar yɛn ɔ kɔn ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Amäni wä wa kɔ juɔc ni walɛ kɛ run kɛ wa kɔ juɔc yɔɔ ni walɛ bɛ lar mɔ ti thin ɔ. Mi ŋut kɛ rɛy kɔk ni kiɛn bɛ jiɔ ŋut kɛ rɛy kɔk ni kiɛn ca kɛ ci na nyieny puc. Ba ca mɔ kɛ sarar kɛ te kɛ rɛy kɔk ni kiɛn. A jɛn lɛ rɔɔdɛ nɔ kä Kobɛ kɛnɛ Walga ɛn ruac kɔni. So mɔ a i̱ gɔrä kä raan canɛ kɛ juɔc kä ca mɛ lɛl ŋän ŋuɔ̱t a thilɛ ni ti gɔw ti cɛn jɛ. Cɛ bi mɛr kɛ kɛ. Kɛ ɣöö mi kɛ ɣöö ben ni walɛ ni diaal in gɔw bäkɛ bä kuën yɛ. Garɛ ji̱ käny ka thi̱n, Gaŋ Dɔr Kiir kɛnɛ Wayam mi ka thi̱n wäkɛ gɔaa. Ka thi̱n wäkɛ gɔaa. Kä garɛ Bintiɛw ka thi̱n wäkɛ gɔaa amäni garɛ Pangak kɛnɛ thi̱n. The same thing. Kä garɛ Yor te pan te ca dun yɛ loc ca jath ca pen wa kɛn garɛ Yor. That's a good step. Dɔŋ jɛn ku ko̱r mɛ walɛ kuɛlɛ gɔaa. Dɔŋ jɛn ko̱r walɛ mɛ kuɛlɛ gɔaa kɛ wo ca jath ca pen a garɛ gan wäär. Banɛ wei wäär banɛ la jiɔnɛ thank you any time mi ca nɛ bɛ raar kɛ wo nɔ dɔn nɔ ci ko̱r mɛ nyɔk kɛ loc thin a gɔaa wo ɛ wo ci ga wäär. Ca jath ca pen wa kɛn ba raan ba kam credit dɛ. Ba na ba kam credit diɛn kɛ mi gɔaa ca lɛl kɛn. So ca jath ca pen wa kɛn gar gan wäär mɛ gɔaa lɔŋ. Which is a good news kä kɔn. Ko̱r ɛmɛ run kɛn ɛ muɔlɛ bia rɔ dhɔlɔ kɛ ti gɔw bia kɛ lim. Jɛ nan dee lar yɛn nɔ. A kɛl kä ti lar kɛ rɔdiɛn kä kɛl kä ti bɛ ŋa na kɛn ko̱r. Cɛ bi jɛ nyɛ lɔŋ kä ba bi jɔn yɛn na kɛn ko̱r. Bi ni ti ŋuan bi kɛ liŋ. Garaŋ Ateny jɛn a kä Jubɛ. Garaŋ win cɔal kä Ateny Garaŋ kä Garaŋ Ateny jɛn a kä Jubɛ. Ka jɛ na ni ti kɔn but dɔŋ ca na. Kɛ news ti ŋut guadiɛn cikɛ clear. But jɛn cɛ wä Jubɛ kɛɛl kɛ dirɛ kɛ wä loc kɛnɛ dirɛ kɛnɛ chief staff cikɛ loc Jubɛ. Garaŋ Ateny kɔ na thɛkɛ rasmi kɛ jɛ ram ruac ni jɛn kɛ ciör kumɛ kɛ ciör dee na cɛ loc jɔw cɛ loc Jubɛ. But bu tha̱a̱ŋ na ca gɔr tha̱a̱ŋ na dɔŋ ca na. But I'm not sure, but mi la dee gɔaa lan ni yɛ news lar yɛ ti wä jɛn a kä Jubɛ jɛn. Cɛ loc Jubɛ. Kɛ jɛn an dee bɛ lar yɛ. Cu pen ni tha̱a̱ŋ ruac ni thaban in ko̱r propaganda dee mɛ gɔ̱a̱r kɛ mɛ gɔ̱a̱r dee mɛ lat kɛ mɛ lat. Lakin gɔaa ni ɣöö thuɔ biɛ la kuën ni akun kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä kɛ thok mɛ kä kɔk kɛn ɣöö nɛnɛ min tuɔɔ jɛn ɛn. Duɔ̱ɔ̱r ca bi rep kä ca bi naŋ nhiam. Ba la kuën ni yɛ mi ci tuɔɔ ɛn. Kä mi lɔrɔ mɛn cu pen ti kɔn gɔ̱a̱r kä social media ran bɛ gɔ̱a̱r cuɔt diɛɛr thin. Bɛ gɔ̱a̱r kɛ mi guyɛ bɛ gɔ̱a̱r is fine. Ɛ war, war ɛ war. Bia dodo bia la jakä wä bɛ ŋa̱c ɛn wä tiak ko̱r. So jɛn dee lar yɛn nɔ ba bɛ lar yɛ wä ko̱r ca resume ca loc ko̱r. Pay mɛ dɔ̱ŋ bɛ la pay mɛ gɔaa kɔn cɛ pay yɛ dan ca da tuk pay mɛ bɛ la pay mɛ gɔaa. So yɛn nyɛr lɔ jun ci jiɛth. Cu pen ti kɔn tekɛ Bentiu ti kɔn in lɛr kɛ ji̱ kumɛ ja̱a̱ŋ kä Bentiu cuɔn in diɛɛr thin banɛ kɛ jiɛpä. Dhɔl kɔn ba kɛ col, dhɔl kɔn in ca nä kä Warap ba kɛ col. Cɛ nɛn bä kɛ video ka news kɛ ti kɔ kul ni jiɛ mɛ gɔaa cɛ liŋ kɛ gat bulä cikɛ jiɛn. Ca nɛy ca ja̱a̱ŋ ca kɛ wä makɛn kɛ mëë ca lɛt kä gat manɛ kiɛn. Cɛ nɛn nɔnɔ gat bulä, Bul Col Gɛɛ cikɛ jiɛn. Ca gat manɛ kiɛn ca kɛ wä col kɛn. Ka kulɛ ŋäcni ni result kɛ kɛ ti duɔ̱ɔ̱p inan in ca tuɔɔk kɛ jɛ ti ram mi gɔaa kɛ ji̱ Mayɔm kɛnɛ gat bulä mi ca kuën ŋäk kɛn. Ti ram mi gɔaa mi cɛ ni jɛ cɛ bi mɛr cɛ ram nian ni jɛ kä social media gat bulä cikɛ wä. Ca thar Warap mɔ ca bulä kɛn. A jɛ ni cɛ liŋ ni jɛ. But ɛn wä ni nɛ kɛ ŋuanä. Ɛn wä ni nɛ cɛ tuɔɔdi kä cɛ wä tuɔɔdi ka jɛ liŋ a gɔaa. But nian ni jɛ kä social media cɛ kɛ mi cɛ ni dial cɛ kuën thin. Cɛ ni ram mi ciɛ gɔrɔ. Mɛ bɛ la kac kä bɛ la kac dɛ cɛ bi la kac dan kɔn ji̱ social media bɛ la kac dɛ ram mi ciɛ gɔrɔ. So kä ma thuɔ̱ɔ̱m mi cikɛ wä gat bulä kä jɛ la go̱r kɔn ni jɛ wä ni nɛ gat bulä. Dee pedi ɛn dee rial kä kɛn. So thilɛ ram mi buɔc kä thilɛ ram mi dee wä jiɛk kä kɔn wä gɔw ni kɔn diaal. Kä cikɛ bi gɔw Bul diaal, kä cikɛ bi jiɛn Bul diaal, kä cikɛ bi gɔw wä ni ji̱ käny diaal, kä cikɛ bi jiɛn ji̱ käny diaal, kä cikɛ bi gɔw wä ni ji̱ Pangak diaal, kä cikɛ bi jiɛn ji̱ Pangak diaal, kä cikɛ bi gɔw wä Gawä diaal, kä cikɛ bi jiɛn Gawä diaal. So ram mi jiɛ ba la kuiŋ kä wä nɛnɛ ŋa mɛ jiɛkɛ. Cɛ kɛ Makal Kuɔl kɛnɛ gar ti kɔn cɛ nööŋ. Kɛnɛ ti ci gɔw kɛ kɔn. So ni ti kɔn ca nööŋ ba ma bodhɔl kɛnɛ ti ci gɔw kɛ kɔn. So ɛn raan kɛn nɛ kɔn mani liɛŋ jɛ ni ti kɔn te wur in cɔal gar mɛ kä Pangak. Malul wi̱i̱ tɛ thin mëë dan kuay lɛ kui̱ Malul wi̱i̱ mëë jɔc ja thin ka jɛn kä yio̱o̱t kɛ cɛ wä ni kɛ kuay jɛ. Ya ŋa̱c jɛ Walga is part of Akobo, lakini wunɛ nɛ rɛy Akobo kɛnɛ rɛy Walga, kɛnɛ nyɛn Walga ko ca muc ciöt gol ciöt mi dit wee tɛ ɔ kɛ hilɛmɛ kɛ hilɛmɛ, lakini nyɛn kɛl wä nyɛn Akobo. Ban nyɛn kualɛ jɔn nyi ko̱r mɛ jɛ cop kä Walga kɛ jɛn rɛy Akobo nɛ rɛy Akobo puɔ̱ny ko̱ŋ Akobo tɛkɛ part nɛkɛ. That's why I say kä Walga kɛnɛ Akobo. So lɛl ni jɛn ko ŋa̱c jɛ woo is a part of Akobo, but jɛn wunɛ nɛ tɛ tɔ hilɛ mɔ kɛ hilɛ dɛ. Tin tɛ guak guadɛ jɛ lɛl jɛ nɔ. So nɛ kɔn mɛ tin nɛ kɛ Dimuɔc kɛ taw kɛ West Dimuɔc kɛ nyɛn Dimuɔc kɛ lɔ. But mi duɔ tuɔk kɛ West Dimuɔc mi lat jɛ kɛ news ba West Dimuɔc. Ca bi wä Dimuɔc ma Dimuɔc mi kulɛ rɛy capital wunɛ mɔ kɛ just a 5 minute to 10 minute mi ci bi lɛ wi̱i̱ kɛ through bill kɛ 50 kɛ 10 minute, it's not that far. Kä kɔ ɛn jɛ rɛy Dimuɔc kɛ lɔ. So but ba cɔl a West Dimuɔc ba lɛ wä cɔl a Waki, lakin mi ci bi go̱o̱ri kura ji̱ Dimuɔc bi wä jiɛ manɛ Waki manɛ mi cɔl a Inkeni manɛ Arbandɛl to dial kulu kɛ a Dimuɔc. Cɔl a kɛ Dimuɔc kɛ dial, lakin mɔn walɛ mi wä bɛ rɛy dɛn Dimuɔc, but ram mi cieŋ kui̱ mɛ kɛ ram mi cieŋ kui̱ mɛ. It is. So cu jɛ naŋ kɛ the way nan guiy ni jɛ dee lɛl jɛ. Ya ca wä nɛnɛ ci garɛ ca gɔr ram kɛl mɛ kä dämanɛ kɔn wä nɛnɛ. Ca kä joc ni Warap ni ri Warap ididi. Ɛn ti kɔn dee ci dee ben kä ci thaŋ kiɛ luny jɔw thaŋ gat nuɔr ti kɔn ti kɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Ca kä joc ni Warap ci dee ti kɔn ci wä luny jɔw ci wä gar kuɛ ni päläkä. Kɔn gat muɔrä kun nyɛn ca gɔr ram kɛl kä dämanɛ kɔn. Cɛ gɔr wä nɛnɛ thuɔp puc ca kä joc ti kɔn kuɔn wä kɛ ja̱a̱ŋ. Ca kä joc ni Warap, which is good news. Jɛl a gɔaa kä wä nɛnɛ kɔn. Thi ram ba bilem ko̱r mɛ thi ram di mɛr bel ca wä yɛn ci nyɛ ŋu ca mɛ lɛl, no, no, thi ram ci duɔ lɛl. Wee jɛ ga wär guɛlɛ mi dan can de wee ga wär ca na lef kuɛlɛ kɛn ca kuɛlɛ bi nyɔ diɛlɛ kɛn ca ja bi pen wä kɛn jɛn kɔ te ko̱r mɛ gɔaa walɛ. So ama li wi̱i̱ tɛk kä Juba ɛn tɛt, okay, that's good. Okay. Ca woc kä division, okay, ca woc kä division ko jɛn ŋäc mi lɛtɛ. Ɛn jɛ la gɔaa kä ram mi di̱i̱t ɛn ɔ woc jɛn mi ŋäc jɛ gaat bikɛ thuɔ̱k. Bi ŋuan ɔ woc kɛ ni ji̱ kä di̱i̱t wä nyuur. Kä wä nɛnɛ dhɛn wä nɛnɛ bi gaat bikɛ wä na, which is a good, is a wise kä jɛ Malul wi̱i̱, Malul wi̱i̱ cɛ mɛ gɔaa cɛ lɛl bɛn dɛrɛ te na gaat yot. Cɛ go̱r bɛ rɔɔdɛ woc cɛ gaat yot. Cɛ riɛmdiɛn bi la wä piny jɛn mɛ bɛ la kuäär mi na gaat kä yot kɛ na gaat kä Pangak kɛ wä gaat na rɛy lɔkä. Nɔnɔ ɛ good. Kä jɛ gat wi̱i̱ ni ma lut cɛ gua̱a̱r na cop bä cäŋ cɛ nyuur bä cäŋ ya jiɔl ni jɛ kumɛ nyuur ti ma kam ji̱ bä cɛ gua̱a̱r na yɛ cop. Jɛn gua̱a̱r la cop kɛ wur kɛ wä bi nyuur cäŋ bi gui̱i̱ ni na bi na jiɔ tɔt cɛ te thi̱n. Kuɔn gua̱a̱r lär na kac thi̱n gua̱a̱r mi ci gua̱a̱r na cop bi na wä la kac bi na jiɔ na ni cɛ yɛ go̱r. Ɛ cäŋ bak ni ma ta̱a̱ gat na jiɔ yɛ go̱r nɔnɔ. Ɛ jɛn gua̱a̱r na ruac thi̱n mi ci ku di̱t. Lakin mi ci di̱t kä ji̱ ram mi ci ruac jɛn di̱t in jiɛk nɔ. Gua̱a̱r nɔ di̱t bi yɛ la na bi na jiɔ nɛnɛ jiɛkɛ jɛn diɛt nɔ. Kɛ ɣöö thilɛ mi kɔk i̱. Kɛ ɣöö ci ni̱n ku ci kɛ la̱t ɛ gɔaa thilɛ mi kɔk i̱. Bi na jiö ma SPLA cɛ mac dee duäc ma lut wi̱i̱. Ma ŋu cɛ mac dee duäc, ma ni cɛ mac dee duäc. So thilɛ mi kɔk i̱. So kä cɛ gua̱a̱r na cop. Kä cɛ kɛ cam bä yio̱w South Sudan. So I don't see ni kɔn kuak rɔɔd yɛn ci raan di̱t kä kɔɔr a rɔɔdɛ. I don't see dee kɛ nɛy ti wise ni. But ram mɔ wise cɛ rɔɔdɛ kɔa. So jɛn dee ba wap lar yɛn nɔnɔ, bi lɔ yɛ tɛth kɛ yɛ lɔŋ thim di̱t mi bä lat. Bä jiɔni yɛn ɛnɛ, ko̱r jathin kä Walga kɛnɛ ko̱r na kɛnɛ ko̱r na walɛ mi wurɛ zɔlɛ kɔ ben na walɛ. Kɛ dɔŋ bärɛ nyɔk bärɛ a yɔk thiaŋ bɛ bä lar ɣöö ɛŋu mi ci rɔ lat kä canɛ wädi. Mi ŋut kɛ rɛy kɔnɛ bɛ jiök ar na canɛ kɛ rɛy kɔnɛ, ca rɔ nyɔk ti jɔk kɛ tɔt ba nidham lɔ nyɔk lɛnɛ ma kɛ lɛ guic ta̱a̱ tɛk rɛy kɔnɛ mɔ kɛ kɛn kɛnɛ ɛn ga dhɔaar. So cu pen waŋ kä dhɔr ɛmɔ cɛ dee ruac thi̱n. Cu pen wun ɛnɛ ɛ nak ɛ dɔŋ ɛmɔ cɛ dee ruac thi̱n. Ko ŋa̱c jɛ ba lɛ ca lar ɛ wuluny ɔrɛ ni cɛ ŋi̱dan. Cɛ mi go̱r ba rɔ nyɔk ruac thi̱n. Ca lar ɛ wuluny kä ca lar kɛn tɛ̈t kɛn ɛ ja̱a̱ŋ te kɔn ɛ ci cop wun mi ɣöö kɔn ba kɛ waŋ ma pɛlɛ ɛnɛ. Mɛ ca lar cɛ mi go̱r ban lɛ bä wi̱i̱ thi̱n ban bä ruac ca dhɔran waŋ kä ca nɛ kɔn cuath ni ban ɛ luɔ̱n ɛ kɛ. Cɛ mi nan ca tuɔk ɛ ɣöö luak ɛ rɛy ti kɔn. Kä luak kɛ ca video ni kɛn bäkɛ play ni walɛ kɛ run wa gua̱cɛ bäkɛ play video ni kɔn ca rɛt ti kɔn ca kä luäk. Kä nyɛn di same nan ni wä ti kɔn duɔl bä wä kɛ thin jɛn ku kua communicate kɔn jɛ ruɔt wä ma thin. So run kɛn mɔlɛ wi̱i̱ cuɔt wä liŋ biɛ ŋa̱c ni wä ci nyin ku cikɛ cop. So wä cɛ la busy kɛ lat. Thank you Gatai. Tha̱a̱ŋ nath diɛ gui̱i̱r tɛn pa̱ny. Dɔŋ cɛ tɔ̱ɔ̱c. Jɛ dee kɔn lar Gatai pan ni jɛ mi jɛ ben cäŋ cäŋ ku bɛ jiök kä ma duɔr mɛ cu ji̱ luɔ̱ŋ Gatai cɛ jiök cuɔ jɛ ɣöö 5 hour mɛ cɛ kɛ mɛ cɛ niɛn kɛ ŋuan kɛ. So that's why kɛnɛ wurɛ kiɛr ŋä bɛ ni kɛ wäär bä information ni bä kɛ bä telephone ciɛ bɛ lɛ gul mɛ tɛkɛ mi ci bɛ rɛc kä ŋä mɛ ya gɔ̱a̱r ŋä raan ko gua̱n na la tɛn nin. So la te ji̱ Africa tekɛ jɛnɛ. So mɛ tɛk mɛ ci raan bɛ muath ŋä bɛ wä jiɛ bɛ ciɛ. So that's why mɛ kiɛr cäŋ wä na ŋä na mama bä telephone bɛ liec. Cɛ kua ŋä la jiök kɛ man nyiŋ duɔ̱ɔ̱p mi la dik kɛ telephone bɛ jiök thilɛ mu. Thank you, thank you. Cɛ mɛ gɔaa lɛl, cɛ mɛ gɔaa lɛl ma lɛ duic. Ca la bi lan ni jɛ ko̱n ti liɛŋ kɛ ca ram mɛ muɛri ram mɛ te. Thɔmɛ yɛ mɛ gɔaa lɛl ba lan ni ŋak cɛ mɛ gɔaa cɛ lɛl. Mɛ cɛ rɔɔdɛ mar kä gar ni wär ti ɔ kiɛn kɔn te kä Juba ti lo̱k kɛ wunɛ ni. Bi wä ba gan wä rɔw na kä cɛ gɔaa, cɛ mɛ gɔaa lɛl. So jɛn dee lar yɛn ɔ, banɛ but kɛ mal, kä bia niɛn kɛ mal, gua̱th mɛ kun dial kä bia thiaŋ kɛ mal. Garɛ kä Europe, manɛ garɛ kä Australia kɛ Canada, manɛ kɔn dial. News bɛ ŋara Gatai, mɛ pan, mɛ ca lar Gawär, ci Gawär, ca jath, ca luɔ jɔw kɛn wä na ko̱r ɛn tädi mɛ, mɛ ruac kɔnɛ, na ko̱r kä Akobo kɛnɛ Walga. But natija nɛ kɛ ŋot kɛ kakɛ nɛ liŋ. Ni walɛ mi wa gɔ̱a̱r ŋä kɛn walɛ, and then kɛ wa kɛ bɛ la̱r ŋä kɛ telephone, bä kɛ bɛ nyɔk kuën yɛ. Jɛn bɛ ŋä raar, mɛ ram mi ci bɛ let, jɛ ŋä cɛ wä jɛn bɛ ŋä raar kɛ bap jiön na ko̱r. Kuanɛ ji̱ dhan kui̱n piny, kän telephone nä kɔn, thiec nɛ kɛ, ni kɔn te ko̱r, wa ya mi, kɛnɛ a i̱ wä banɛ kɛ la thiec nɛ wiaa di, ba la̱r kɔn. Mɛ tɛk raan mɛ ŋäci, biɛ la thiec, kui̱ mi biɛ la jiö mal yɛn mi wee wi̱rɛ biɛ jɔk kɛ guɛl nɛ yɛ, kɛ wee ci nɛ liŋ wee cia rɔ nyɔl wee ko̱r, ko̱r ca nyɔl wee thi̱n. Ni da̱rä wä ti ci na diɛ rialikä, ci wayam yɔ rialikä, kä ci a i̱ wee cɛ rɔ rialikä. Na ka ko̱r ni ruac kɔn. So jɛn wee ko̱r ca nyɔl wee thi̱n, kuan gui̱n ɛn juɔmɛ, gua banɛ wä peth thi̱n. Gua banɛ kɛ thurualɛ ja̱a̱n ti kɔn ya no̱o̱ŋ ja̱a̱n, gua banɛ kɛ juɔc thi̱n ɔ. Banɛ kɛ luɔc kɛn, banɛ kɛ luɔc thurualɛ kiɛn. Ko ca no̱o̱ŋ ni nuɔrä kɛn, ca nuɔrä kulɛ bany rɛy ko̱r, ca jɔlɔ kɛ tuuk ko̱r kɛn. Ko ŋa̱c kɛ jɛ kɛn wun nɛ, mɔ ca kɛ tuɔk ko̱r, cikɛ bi ka jɔk, ku buri kac kɛ jɔk ba ŋa̱c kɛn ba kɛ na nuɔrä. So ba ku ŋuɔrɔ ŋa̱ny, ci ni ti kɔn ŋuɔrɔ ŋa̱ny ni ti kɔn. Kɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn wee cikɛ bi loc kä ja̱a̱ŋ, kä cikɛ bi ben kä kɔn. Tɛr pɛn ci kut däär nɔ, kuɛ la guil, kuɛ la buar mɔ pär ŋun nɔ. Cikɛ bi la cop, kä wee däk loc kä ja̱a̱ŋ, wee däk loc Juba, kä juŋ bia bek kä Juba ja̱a̱ŋ, ba kä wä na ja̱a̱ŋ ŋun be yɛn kä Juba. Kä cikɛ bi ben kä kɔn ba, banɛ kɛ thiek kä mëë kuɛ tuɔk ko̱r ŋu. Kulɛ ŋuanɛ wä kɛn mi ca rɔ thil imu. Ci yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔn in ti a kɛɛl ti ca nɔŋ ɛ ja̱a̱ŋ mi pɛl wuɔ̱thkun. Derɛ kap rɔ mɛ kun a derɛ ja̱a̱ŋ mi ran jɔk a rɔ yɛ kä ti nɛ mɛ cakɔ ben ba ca rɔ mar yɛ gua̱c nɔmɔ te ja̱a̱ŋ mɔ, which is a good idea. So lakin kɛ kui̱ ɣöö lɔcdun ca käpä yio̱w kä ca käpä dual cakɔ yɛ bi cum ni nɛ yɛn bia kɛ ko cia go̱r bia ben ko duŋ go̱r ben cakɔ dee ca lär yɛ kɔn dee lär yɛn. Jubɛ mä tɛkɛ, Jubɛ mä tɛkɛ tuɛp tuɛp bä kä gɔaa bä. Jubɛ mä tɛkɛ tuɛp tuɛp kä gɔaa nhɔŋ nɛ yɛ ta̱a̱ dɛ tuɛp tuɛp kɛ Jubɛ. Ca wä Jubɛ bä cɛ gɔaa. So mi cɛ gɔaa Jubɛ on fire gɔaa bä nhɔŋ nɛ yɛ. So kɔn nɛ ti kɔn te nɛ kɛ opposition ti ca gaat nɛnɛ wä ca cik nɛnɛ wä däk ca cik nɛnɛ cuath kä ca manɛ nɛnɛ wä juɔc kä ca guɔ nɛnɛ wä juɔc. Nhɔŋ nɛ yɛ wä Jubɛ da waŋ bä yɛr kɛ waŋ nan ca waŋ nɛ rɛy nuɔrä. So ca tuɔk nɛ kɛ Nasir, ca Pangak waŋ, ca Lɔw nyɔk kɛ weŋ. And then run kɛnɛ muɔlä ba dɛ nyɔl yɛn Bintiw ca gaat naŋ kɛ Bintiw ca kum nɛ kɛ Warap ca wä nä ca thop kɛn kum kɛn gaat ja̱a̱n ti kɔn kuɔm kɛn a kɛn nuɔrä. Ca gaat nuɔrä thop kɛn ca gaat nuɔrä wä nä ca lɛlɛ kɛ fire squad kɛ Bintiw kä dirɛ kä Warap. So it's so sad. Bɛ jɛ ɛn ɣöö bia dun nom ram mɔ ja̱ŋ bɛ kulɛ bä kumɛ jɛn kä ja̱ŋ jiɔ yiɛŋ ɛ nuɔr kɛ kac kɛ ŋäc thok nuɔrä. Ko ram ci ku kui̱ mi ja̱ŋ mɔ ŋäc ni thok nuɔrä cɛ la cɔal ɛ nuɔr. Ɛ ja̱ŋ mɔ ŋäc ni thok nuɔrä ram ci ku kui̱ mi. So cɛ la guɛy ciɛ nuɔr. So jiɔ ni yɛ ja̱ŋ ti kɔn ŋa̱c kɛ thok nuɔrä kɛn kɔn kua gaat nuɔr la thok bä kɛn ba ja̱ŋ lu jɔ wɛn akɛ. So which is ɛmɛ sad but banɛ jɛ rut ko cɛ tuɔɔk. Mi ken tuɔɔk jɛn banɛ gak ni jɛ but mi ci tuɔɔk ca dɛ bi luɔ̱ŋ gaŋ ko cɛ tuɔɔk but banɛ gak ni ɣöö jɛ ci rɔɔd nyɔk kɛ tuɔɔk. Banɛ gak ni ɣöö ɛ jɛ ci rɔɔd nyɔk kɛ tuɔɔk. Cɛ tuɔɔk already but jɛ ci rɔɔd nyɔk kɛ tuɔɔk. Bi mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl kä bia but mal kä bia niɛn mal gua̱th ni kun diaal tiathin.